Kia ora koutou katoa, e whai ake nei ko te kīwaha Kei runga noa atu. He kīwaha hei whakamihi ake ki ngā mahi pai a tētahi atu, he tohu rānei kua eke te tangata ki te taumata, nō reira, mau tonu mai. Auē, te taumā hoki o ēnei pukapuka! Āe, kei hea rā ngā tāne? E tama mā, tēnā haramai ki te āwhina. Au, te koretake o ērā tāne. Ai, taka ngā pukapuka! Māku e āwhina. Kei runga noa atu koe e tama. Kite tonu koutou te tere o te haere a Tama ki te āwhina i te kōtiro ātaahua, kei runga noa atu a ia mō āna mahi pai. Tēnā, me hoki atu tātou ki ngā kaiwhakaari kia mārama pai ai te kīwaha nei. Auē, te taumā hoki o ēnei pukapuka! Āe, kei hea rā ngā tāne? E tama mā, tēnā haramai ki te āwhina. Au, te koretake o ērā tāne. Ai, taka ngā pukapuka! Māku e āwhina. Kei runga noa atu koe e tama. Ahakoa kei runga noa atu a Tama mō te āwhina i te kōtiro rā, kei raro a ia me ōna hoa e putu ana mō te kore āwhina i ngā kōtiro i te tuatahi. Heoi, whakamahia te kīwaha nei hei whakanui i ngā mahi papai katoa.